rendez-vous avec ma prochaine invitée. C'est sa première fois à Solo Box Poésie et Musique. Et c'est un plaisir d'accueillir des nouveaux comme ça. Ça me fait très plaisir. En mars 2015, ma prochaine invitée, Carole Renaud, elle fait un retour dans le monde artistique en participant au Printemps des poètes avec la première représentation du spectacle Émotions poétiques et musicales en collaboration avec les musiciens du groupe Ilenka au Studio P à Québec, où elle fit lecture de plusieurs de ses poèmes. Spectacle qui sera redonné le 28 septembre 2016 chez Artaud à Saint-Jean-sur-Richelieu. On accueille maintenant, toujours dans cette première partie des soirées Solo Box Poésie et Musique, ma prochaine invitée, Carole Renaud. Merci, bonsoir tout le monde. Bonsoir. Merci Eric de me faire une place. Ça fait plaisir. Avant que j'y migre, il y a 20 ans au Québec, j'étais venue en vacances et j'ai eu un coup de cœur pour les colloques. Et quand je suis retournée à Paris, à mon avis c'est moi qui ai fait vendre à la FNAC à Paris tous les disques des colloques. Parce que j'étais... Et ils avaient mis le disque des colloques dans le rayon musique du monde. Sur le moment, ça m'avait fait sourire. Finalement, pour moi, c'est un peu ça, les Dédé Fortin. C'est un homme qui parle du monde, et c'est un homme du monde. J'ai choisi de lire le texte Dehors novembre. Dehors novembre, je suis couchée sur mon grand lit. Du coin de mon œil, par la fenêtre, je vois l'hôpital. Je suis pas capable de croire qu'il faut que j'arrête ici. Je suis tout seul. De toute façon, ça fait trop mal. Mon corps est un pays en guerre, sur le point de finir. Le général de l'armée de terre s'attend au pied. J'ai faim, j'ai frais. Je suis trop faible pour me lever debout. On va hisser le drapeau blanc un point aussitôt. J'entends le téléphone qui hurle. J'ai des amis. Je voudrais tellement pouvoir me lever pour leur parler, leur dire « Allô, c'est moi, je suis correct, je suis toujours en vie. La planète tourne. Elle n'est pas supposée tourner sans moi. Mon ennemi est arrogant et silencieux. Ils veulent savoir si je suis jeune et si je suis vieux. Il est sûr de lui et méthodique. Il prend son temps. Il est au service de la mort. Il ne connaît pas les sentiments. Ces derniers jours, j'ai dû vieillir de 4000 ans en visitant des vieux souvenirs dont je ne suis pas fière pour faire la paix avec ses regrets. Ça prend du temps. Je me retrouve 100 fois plus fatiguée, trop fatiguée, mais moins amère. L'histoire du monde et mon histoire sont mélangées. Je viens juste de revivre 100 000 autres vies en une seconde. Toutes mes conneries et l'ambition de l'humanité, ça revient au même. Il n'y a pas de coupable. Il n'y a pas de honte. Mais je suis heureux. Parce qu'au moins, je meurs l'esprit tranquille. Je vais recommencer mon autre vie de la même façon. Je vais avoir de l'instinct. Je vais rester fidèle à mon style. L'entente parfaite entre mon cœur et ma raison. L'harmonica, c'est pas un violon, c'est pas éternel, et puis
Ça pleure comme si c'était conscient de son sort. D'ailleurs, ce soir, je me permets de pleurer avec elle. J'attends un peu. Je suis pas pressée, j'attends la mort. Les Fortin. Le prochain poème, je l'ai écrit pour une amie qui est décédée. Alors je l'ai déjà publié, mais je me suis dit que Dédé, lui, il ne l'avait pas entendu, alors je voulais lui dédier. J'ai appelé ça Silence. L'été est en naissance. Sous l'arbre, en révérence, un vieillard quitte l'ombre du teint âcre des brûlis. Les bourgeons éclatés d'or balancent leur chair feutrée dans l'air rose en lambeaux. Éphémère dès l'instant, sucré aux lèvres qui s'y posent, amer comme l'absinthe quand la tordeuse éreinte les aiguilles du temps. Bouche ailée et souriante, à la fée noire et muette, l'élu quitte les alluvions, le goût sablé des vents, pour une clarté nouvelle portée à dos d'enfant, d'en haut visible, dépasse du tracé la toute vérité. Alors, plus gai, comme j'imagine qu'on est nombreux à considérer Dédé Fortin comme un ami et qu'on est ici entre amis, je me suis dit pourquoi pas faire un poème sur l'amitié. Alors, pour vous tous, j'ai appelé ça « À toi l'ami ». Sans toi l'ami, éternelle jouvence, rien n'est présent, ni le monde, ni l'asile des matins d'éveil. Au cœur sourd, le lys se meurt, fané d'avoir vécu sans rire ni pleurs, sans même avoir connu l'hirondelle sur son épaule, les moissons de blé. La rose du dimanche, blanche de vérité vibrante et bavarde, dans le vin chaud de l'amitié. Sans toi, l'ami, sans tes lèvres fécondes posées sur ma coupe pleine mais restée vaine, comme un jour sans lumière, sans ombre et sans gloire. Les couleurs orphelines échouent au pied du miroir éteint, lisses de nos joies sans peine. Alors le soleil se couche, sans lune montante, vers nos prières incertaines mais belles, de nous aimer sans nous éprendre. Sans toi, l'ami, les ailes ne peuvent se frôler sans se confondre d'illusions et de mensonges. Sans l'ambre de ta présence dans ma barque aveugle, d'une rive à l'autre, comme un voyageur sans hôte, un ermite privé de montagne. Ma main fend l'air froid de la campagne, en quête de ta main, de tes pas en marche. Sur un chemin alors désert, sans poussière ni pierre, d'un repos sans destin. J'ai la main qui tremble, mais ça va bien. Les deux derniers, finalement, je les ai extraits d'une correspondance croisée poétique qui devrait donner lieu à un livre. Alors, voilà, c'est tout simple. Au jour qui porte série de creuses, la nuit gémit, ses songes ivres de souvenirs repus.
sang d'étoiles, les cœurs venus à la lumière des chartreuses, monte la gamme d'un roi errant. Au fané cousu de cheveux brûlés d'or, l'écho des vents porte de ses mains d'argile le chant des roseaux au pied de la nuit, clandestine. Les cœurs errants approchent le fourneau d'argent. Baies de rosée couvrent les feux danseurs, indociles. Sur le fil du sommeil, en larmes sèches, pendent en veille les saisons non vécues. Posée sur ma bouche, ta bouche, dépliée en vallon sur le ciel, souffle sur mes expires tendus. La clameur solitaire des pensées réverbère. Merci beaucoup. Merci à toi. Carole Renaud, merci. Merci beaucoup.